Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, apa mbak? Kagak, gerap banget di dalam. Payah dah, babaluuk. Masa baru gua gas, udah cengap-cengap. Buset, ingatnya udah pada tua. Bukan bulan madu lagi nih mah namanya, tapi bulan racun. Au, malu-maluin aja, nenek-nenek. Berisik banget lu berdua. Udah sono beliin babalu jamu, uk, ler. Jamu apaan sih lagi? Jamu apaan ke sono? Jakarta Bandung kek, Surabaya kek. Kalau enggak, hajar jahanam sekalian sono. Ya ilah, ngasih dulu apa? Ntar juga putaran kedua, tahan lama. Buset, kagak inget kali. Udah 5 kali puteran, masih lembek aja lembek. Jangan buat gua uk, denger ah. Ayo kita kemana kek? Ayo dah, udah sono masuk lagi mbak. Ya ilah, jangan kemana-mana Pak Uk. Temenin Baba dulu sini. Lah jadinya Baba yang lagi pada bercocok tanam, anak yang jagain ini. Malu mbak. Ayo wer. Makanya jangan kebawa nafsu Bang mainnya. Ya ilah, namanya juga baru ini lagi ya, nemuin lubang binyawak. Segala binyawak, udah ya lagi ah. Sepi amat ya rumah kalau penghuninya gua doang. Andainya gua masih ada, mendingan aja ada yang bisa diajak kongko, walaupun kadang kuping tebel sama nasihat. Kamar mandi dulu ah, ritual senam jari. Kagak ada maling apa ini? Jelek amat doa lu, Den. Biar bisa ngetes kemampuan kita, Lai. Kira-kira sanggup kagak kita lawan maling? Yelah, maling sekarang mah pinter-pinter, Den. Berdasi semua. Kagak sanggup kita ngelawannya. Itu mah maling duit rakyat. Maksud gua maling ayam gitu. Biar ada kerjaan kita. Masa tiap malam ngopi doang, kagak ada kegiatan. Dikasih kerjaan enak ngeluh, dikasih kerjaan capek ngeluh. Serba salah aja lu jadi manusia. Namanya juga manusia, Lai. Besok kita minta naik gaji, Lai. Buset dah, belum juga gajian udah minta naik gaji. Punya hasil 20 aja mah kayak lu, bangkrut kampung. Kakak. Namanya juga manusia, Lai. Udah yuk kita keliling. Siapa tahu nemuin janda tersesat. Kakak. Pikiran lu sesat. Ayo dah. Lah, kagak kuliah, Neng. Libur lah, Cing. Tugas skripsinya kan udah selesai. Oh, udah selesai. Ya udah, kalau libur bantuin Cing deh ya. Iya, Rika bantuin. Utang kopi dong, Jeng. Ya, apa sih ini mah? Pagi-pagi penglaris gua utang bukan cash. Abisnya semalam Eke nggak dapat pelanggan, Jeng. Gara-gara kutang batok Eke, busanya hilang. Ya udah, kagak usah utang, Jeng. Tapi temenin Rika bentar ya. Soalnya gua mau belanja dulu. Oke, siap. Jangan lu ajarin kagak bener ponakan gua. Cukup kita aja yang belangsak. Tenang aja, sis. Paling gua ajarin macul sama bikin pondasi doang. Hehe. Au, ah, gelap. Yaudah, gua belanja dulu. Tumben Rika ada di warung. Lagi nggak kuliah emang? Lagi libur, Tante. Kagak sia-sia deh gua lewat sini tiap hari. Akhirnya ketemu juga pujian hati. Ih, so sweet. Aku juga nungguin kamu tiap hari. Bukan lu, Banci. Hehe. Mau pesen apa, Bang? Mesin kamu boleh kagak? Apaan sih? Gaji banget. Duh, rayuan jadul masih dipakai aja. Mana mempan, Mbak? Diam lu, kupu-kupu gatel. Assalamualaikum, Rika. Loh, kok Kodir nggak ngabarin lagi sih kalau mau kemari? Waduh, siapa nih cowok? Akrab banget kayaknya. Iya, sengaja, Kak. Biar surprise. Oh iya, katanya tugas kuliah kamu udah selesai ya? Iya, Dir. Kamu mau ngajak aku jalan-jalan ya? Pakai mobil baru. Oh, kamu tahu sih. Yuk, kita jalan-jalan sembari menikmati pagi yang indah ini. Ya, nyerah ada gua. Saingannya mobil. Wah, ada yang mendung, tapi tak hujan nih. Diam lu, pelelek. Wah, Cimeng, Uk, tangkap, Uk. Waduh, gawat, kabur. Jangan lari lu. Le. Buset dah, Le. Zali. Nyebut, Le. Zali. Ngapa, Mang? Lo ngapa nong aja? Ah udah, gue bingung. Emang ada apa gerangan sih, kawan? Cerita dong. Wah, percuma cerita sama lu. Ujung-ujungnya belangsak. Ya ilah, namanya juga masukan. Kalau nggak cocok, jangan dimasukin, Le. Gue lagi galau, Mang. Hidup lu galau mulu, Le. Makanya, Le, ganteng biar kagak galau. Iyalah, emang gue jelek banget apa? Jelek sih kagak, cuma kurang ganteng aja. Emang apa lu lagi galau? Ponakannya Pomari, Mang. Ngapa dia? Lu buntingin, Le? Sekata-katanya aja lu, Mang. Makanya kalau ngomong jangan sepotong-sepotong kayak kumis lu. Ponakannya Pomari ada yang deketin juga, Mang. Lah, terus ngapa dia? Bagus lah, jadi lu ada perjuangannya, Le. Masalahnya dia punya mobil. Lah, gua motor aja masih legenda. Kalah saing lah gua. Ya ilah, paling mobil kredit itu dia. Jangan nyerah, Li. Cinta emang butuh perjuangan. Yang berjuang kalah sama yang beruang, Mang. Itu kan cuma kata-kata. Ingat, Li, wanita yang baik, wanita yang paling sedikit paharnya. Yelah, wanita sekarang mana ngerti gituan. Wanita sekarang mah ngikutin standar TikTok, Mang. Kalau gitu, lu kawin sama wanita zaman dulu, Li. Nenek-nenek dong. Itu paham. Awah, kagak ada untungnya kalau curhat sama lu, Mang. Ya ada, rugi mulu. Udah beli bumbu dah. Oke, siap, bosku. Begini amat ya jadi orang jelek, selalu kagak dipandang. Baru mau melangkah, udah dipaksa jatuh. Coba kalau gua ganteng, udah jadi playboy, tapi udah terbang kali gua. Kak.